Tapi emang kosong udah lama banget sih. Katanya ada satu pintu yang nggak boleh dibuka. Gara-gara? Iya, satu rumah nggak boleh ada pemiliknya. Tapi kan rumah kosong kan? Iya, tapi ada pemiliknya satu ruangan. Ada. Mungkin itu sekarang nggak boleh. Itu kali biar ruang pemujaan kali bi. Karena nggak boleh. Nyemplung di air Ju, jadinya ular kadut. Itu bobok tuh udah ada temennya kan ya. Siapa nih suruh kesini nih? Orang jalan lagi sholat. Lagi kerja siang nih apa libur? Udah siang. Lah gak ikut main bola berarti ya? Enggak lah, kasih dua liatin dia. veteran punya apa nih? Makanya kan nggak ada namanya ya, nah lihat. Nih, liatin. Enggak lihat tadi namanya. Nih, liatin Iya, veteran nggak ada. punya apa nih? Nih, Jumpa pinanya. masuk ke dalam sini dah suaranya. Videonya harus jangan bersuara ya Bi. Sudah sepi. Teh. Iya. Terus dari situ pindah sekolah kita akhirnya kan ke Bekasi. Tadinya kan di Jakarta itu. Pindah sekolah ke Bekasi. SMP dibully lagi lah sama teman dapat rumah di Bekasi kan. Gara-gara di Enggak, pindah di Bekasi terus SMP. Bagus. Lalu Iqbal emang terlalu dong Aku mau gantian dulu. dia tuh juga nyari kendala. Itu harganya berapa ini? 30. Kita nggak mau kita pencetnya berat. Ya,